Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua. Jadi kali ini aku mau buat video tentang membersihkan mesin jet tracker yang putih-putih gini, panuan-panuan gini nih. Nih, di sela-sela mesin ini. Jadi aku bakal bersihkan. Nanti aku kasih tahu bahan-bahannya. Nih, tengok. Nih. Panuan gitu, mesinnya panuan. Nah, jadi bahan-bahannya tuh ada sunlight, solar, terus ini wadahnya, maaf ya agak sedikit kotor. Terus ada kuas. Ini nih yang paling penting nih untuk menggosoknya. Nah, jadi sekarang kita masukin solarnya ya. Dan ini sanggenya. Ini kita masukin secukupnya saja. Kira-kira 2 sendok makan aku tuh. Oke, kita aduk. Kita aduk terus sampai dia berubah kayak gini. Oke, kira-kira udah kental. Baru kita gosok. Oke teman-teman, ini semua.
sekarang kita siram ya. Oke teman-teman, sekian dari saya tentang membersihkan panu-panu yang ada di mesin dead tracker. Semoga bermanfaat bagi teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, komen ya.